Hava atışıyla beraber şimdi mücadele başlıyor. Kikanovic topu çeldi ama Đurđić topu aldı. Nemanja Đurđić atış kaçırdı Nemanja Đurđić. Şimdi Warren tepede, Đurđić'te kaldı. İçeride Cevher ve Ömer Utkal kaldı. Cevher döndü, yardım Oğuz Savaş'tan geldi. Oğuz'a rağmen Cevher Özer basketi atıyor. Đurđić Todrić Gočer'a bıraktı. Todrić Gočer orta mesafeli şutu, basket faulü buluyor Todrić Gočer. McKissick. Dersen Cevher Özer'i aldı Shaq McKissick. El üzerinden 3 sayılık atış isabet geliyor Shaq McKissick'le. Elmedin Kikanovic atış kaçırdı. Cevher Özer reboundu alıyor ve sonrasında basketi atıyor Cevher Özer. Shaq McKissick sırtına Charlotte Klof'u aldı. McKissick basket faulü buluyor Shaq McKissick. Cevher Özer Burakcan Yıldız'ın oyunda tutuyor Cevher'i. Kikanovic maçta bitiriyor Elmedin Kikanovic. Chris Warren, Cevher. Şimdi içeride Babic. Ve mola geliyor. Beşiktaş son pozisyonu orta molası olacak. Ama geri kapattı. İçeride Cevher'le Can Göndür var. Yardıma da gelen İsmet Akpınar olunca Cevher Özer çok rahat bir şekilde basketi atıyor. Can yeniden Shaq McKissick tepede. 3 sayılık atış kaçtı ama Samet Geyik tamamlıyor. Samet Geyik tamamlıyor. Samet araya girmeyi başardı. Şimdi Shaq McKissick, Samet Geyik maçta bitiriyor. Bunlardan boş dönmeye başladı. Ormanspor ve Burakcan Yıldızlı smacı vuruyor. Ve mola geliyor OGM Ormanspor'da. Rashad James şimdi Kikanovic topu alır almaz potaya döndü Elmedin Kikanovic. McKissick, Shaq McKissick harika gitti potaya. Şimdi topu hala onda. Samet'le harika bir oyun. Samet Geyik smacı vurdu. Yeniden İsmet son 8 saniye. Samet Geyik dışarıda. Kikanovic kapattı önünü. Samet Geyik, Kikanovic bloğu yaptı. Samet atışı isabet buldu yine de Samet Geyik. Babic şimdi içeride. Kikanovic yeniden Babic'e çıkardı. Daha iyi pozisyonda almak istedi ama daha uzakta aldı. Üstün potaya döndü. Son 4 saniye. Kaldırdı, attı ve isabetle buldu. Elmedin Kikanovic. Charlotte Klof ayağı çizgide. Atış kaçtı. Samet reboundu alıyor. McKissick hızla geldi. McKissick'ten Đurđić'e Nemanja Đurđić smacı vurdu. Đurđić. 3 sayılık isabet Nemanja Đurđić'ten. Potaya döndü Cevher. Cevher Özer. Smaca gidiyor. Smacı vuruyor Cevher Özer. Şimdi Shaq McKissick son 4 saniye. 3 saniye. McKissick potaya gitti. Shaq McKissick basketi atıyor. Cevher Đurđić'in yanından atışı kaçırdı. Pas vermeyi düşündü büyük ihtimalle. Shaq McKissick top elinde canlandı ama buna rağmen basket atıyor Shaq McKissick. Karşı alanda kaldı. Şimdi Cevher, İsmet onun topunu çalmayı başardı. İsmet Akpınar McKissick'e git bir smaç vur diyor. İsmet Akpınar McKissick de bunu geri çevirmiyor. İçeride Kikanovic topu aldı. Kikanovic iyi yaklaştı. Elmedin Kikanovic. Yeniden McKissick, Chris Warren topunu çalmak istiyor. Chris Warren topu çalmayı başardı ve sonrasında basketi atıyor Chris Warren. Chris Warren. Şimdi içeride Kikanovic. Elmedin Kikanovic basketi atıyor. Chris Warren 3 sayılık atış isabeti buluyor Chris Warren. 80-72 Beşiktaş Sonko Spor'ta kazanıyor. İlk deplasman galibiyeti siyah beyazlar için.